Tema número 6. Auscultación pulmonar. En la tabla de contenido vamos a ver física de las vibraciones, tipos de vibraciones periódicas, cualidades del sonido, análisis de Fourier, etapas de un ruido, auscultación, ruidos pulmonares, estetoscopio, ruidos adventicios, crackles o crujidos, origen patológico, ruido adventicio sibilancias, ruido adventicio, ruido estridor. Física de las vibraciones. Los sonidos son ondas vibratorias que se transmiten por la materia. Las ondas vibratorias viajan por el aire, llegan al tímpano y se transmiten a los huesecillos del oído medio. Pasan al oído interno y se convierten en señales eléctricas. Este proceso permite que el cerebro interprete el sonido. Así obtenemos un análisis cognitivo. Tipos de vibraciones. Existen dos tipos. Número 1, vibraciones periódicas, BP. Número 2, vibraciones aperiódicas, BA. Dentro de las vibraciones periódicas, BP, encontramos dos tipos: vibraciones periódicas simples y vibraciones periódicas complejas. Vibraciones periódicas simples. Este tiene un movimiento pendular, se repite constantemente y son regulares. Sus características es que se repiten siempre con el mismo ciclo, frecuencia y amplitud, como lo pueden ver en la imagen del lado izquierdo. Número 2. Vibraciones periódicas complejas. Este tipo de ondas no son sinusales, pero son reiterativas en su forma. Se pueden desglosar en ondas más simples para obtener la amplitud, el periodo y la frecuencia. Cualidades del sonido. Son cuatro. Número 1, amplitud. 2, periodo. 3, frecuencia. Y 4, timbre. Número 1, amplitud. Es el tamaño de desplazamiento, la fuerza del fenómeno vibratorio. Es la intensidad del sonido. Número 2, periodo. Es el tiempo necesario para efectuar un ciclo de vibración. Es el número de ciclos el que define la frecuencia. Número 3, frecuencia. Es el número de ciclos por segundo. Determina si el sonido es agudo o grave. Cuando el sonido es agudo, hay una alta frecuencia, y cuando el sonido es grave, hay una baja frecuencia. Y número 4, timbre. Es aquí cuando se separan las ondas en amplitud y frecuencia. Análisis de Fourier. Este establece una gráfica que relaciona la amplitud y la frecuencia de tal manera que obtenemos el timbre. Se utiliza para transformar los sonidos respiratorios del dominio del tiempo al dominio de la frecuencia. Permite identificar, cuantificar y clasificar ruidos pulmonares de forma objetiva, como se muestra en la imagen del lado izquierdo. Etapas de un ruido. Un ruido respiratorio tiene tres etapas principales: génesis, receptor y resonador. 1. Génesis. Es el origen del sonido. Se le pide al paciente que tome aire para que genere un flujo y tenga una variación. Su flujo tiene que ser turbulento, es decir, rápido e irregular para provocar vibración en las vías respiratorias, para que haga apertura de glotis por la velocidad de la respiración para que esté amplia. Hay que recordar que el ruido nace por el movimiento del aire a través de las vías respiratorias, especialmente si hay irregularidades u obstáculos. 2. Receptor. Se interpreta el sonido. Se tiene que analizar su intensidad, es decir, su amplitud, su frecuencia si es agudo o grave, y timbre para determinar las alteraciones respiratorias. 3. Resonador. Aquí es la modulación del sonido. Este depende por dónde pasa el aire, el tejido que traspasa para que haga el cambio de timbre. También dependerá del tejido, ya que se modula de diferente manera, porque cambian las condiciones del tejido del pulmón. Auscultación. Todo ruido tiene una génesis, resonador y un receptor. Siempre hay que analizar los siguientes parámetros: 1. Frecuencia. 2. Intensidad. 3. Timbre. Y 4. Duración. 1. Frecuencia. Aquí el sonido, si es agudo, es alto, y si el sonido es grave, es bajo, como se muestra en la imagen del lado izquierdo. 2. Intensidad. Se refiere a la fuerza del sonido, es decir, si el sonido es fuerte o débil. Hay que recordar que depende del flujo aéreo, la distancia al origen y el estado del tejido pulmonar. 3. Timbre. Es la composición espectral del sonido, lo que lo hace reconocible y permite diferenciar sonidos, aunque tengan igual frecuencia e intensidad. Hay dos tipos de timbre: claro, que se percibe bien en el comienzo y al final del sonido, y oscuro, se escucha al inicio pero pierde al final del sonido. 4. Duración. Es el tiempo que el sonido permanece audible.
Se analiza en relación con 1. La fase inspiratoria y 2. La fase expiratoria. Ruidos pulmonares. Son todos los ruidos que salen del pulmón. No todos los sonidos tienen que ser auscultados porque a veces se escuchan sin la necesidad del estetoscopio. Por dentro del pulmón hay dos. 1. Ruidos respiratorios, normales producidos por el flujo de aire en vías respiratorias. Son fisiológicos y no indican enfermedad. 2. Ruidos adventicios. Sonidos adicionales que indican alteraciones. Estos ruidos ayudan a diagnosticar enfermedades y a guiar el tratamiento fisioterapéutico. Estetoscopio, también llamado fonendoscopio, es la herramienta principal para auscultar ruidos respiratorios, cardíacos y otros sonidos corporales. 1. El tubo no tiene que ser muy largo, debe de tener una longitud corta y el grosor del tubo tiene que ser grueso. 2. La campana de preferencia que sea de doble campana. 3. Tiene doble membrana para poder captar mejor el sonido. 4. Tiene que estar firme la campana en el tejido para que no tenga deslizamiento. Y 5. Tiene olivas y varillas. Las olivas es la parte que se coloca en los oídos. Se debe de ajustar bien y ser cómodas, así garantizas el aislamiento del ruido externo. Y las varillas conectan el tubo al diafragma o campana y transmiten el sonido desde la membrana hasta las olivas, como se muestra en la imagen del centro. Ruidos adventicios, crackles o crujidos. Estos son sonidos pulmonares discontinuos, es decir, de carácter explosivo y transitorio. Su duración es inferior a 20 milisegundos y su rango de frecuencia es de 100 a 2000 Hz. Nomenclatura actual. Crujido grueso, también llamado coarse, es un crujido de tono bajo, gran amplitud y larga duración. Su duración total es de 2 ciclos, es mayor de 10 milisegundos. Aquí tiene una frecuencia más grave y comienza en la inspiración. Su origen es en las vías proximales. Crujido fino, fine, es un crujido que tiene tono alto, baja amplitud y corta duración. Su duración total es de 2 ciclos y es menor de 10 milisegundos. Aquí tiene una frecuencia más aguda y comienza desde la mitad de la inspiración. Tiene un origen de apertura alveolar distal. Origen patológico. Los crujidos son ruidos adventicios y su tipo y momento en la inspiración dependen de la alteración física y anatómica de las vías respiratorias o alvéolos. Dentro de estos son 4. 1. Fibrosis pulmonar. 2. Insuficiencia cardíaca. 3. Neumonitis o alveolitis. 4. Bronquitis crónica, enfisema pulmonar. Fibrosis pulmonar. 1. Aquí el pulmón se endurece y es poco compliante. 2. Su elastancia está alterada. Y 3. Tiene un tipo de crujido que es fino. Insuficiencia cardíaca. 1. Rigidez de la vía respiratoria. 2. Acumulación de exudado. 3. El tipo de crujido es grueso al inicio o a la mitad de la inspiración. Neumonitis o alveolitis. Su origen es infiltrado celular y su tipo de crujido es fino, es medio y al final de la inspiración. Su explicación es la apertura sincrónica de alvéolos distalmente afectados. Bronquitis crónica, enfisema pulmonar. 1. Su origen es bubbling, secreciones. 2. Hay bajo retroceso elástico. 3. Bajo soporte bronquial. Y 4. Su tipo de crujido es grueso al inicio de la inspiración. Ruido adventicio, sibilancias. Estos son sonidos pulmonares continuos superpuestos al ruido respiratorio de base. Su duración es superior a 250 milisegundos. Su rango de frecuencia según la Corsa es mayor de 100 Hz y mayor de 100 milisegundos. Tipos de sibilancias. Monofónicas. Tienen una sola frecuencia en el propio sonido. Ocurre en inspiración como en expiración. Su significado clínico es que hay una obstrucción localizada y es menos grave. 2. Polifónicas. Más de una frecuencia en el propio sonido que está discurriendo. Aquí hay mayor obstrucción y tiene una tendencia en expiración. Su significado clínico es que hay una obstrucción difusa y es más grave. Ruido adventicio, ruido estridor. Son un tipo de sibilancias fuertes como consecuencia de una obstrucción morfológica o dinámica de la laringe. Pueden ser audibles sin estetoscopio o también llamado fonendoscopio. Origen del estridor. Supraglótico, arriba de las cuerdas vocales. Glótico, cuerdas vocales. Subglótico, debajo de las cuerdas vocales o traqueal. Se caracteriza por un pico de 1000 Hz.
Una obstrucción fija genera un tono constante y una obstrucción dinámica modulará el tono en frecuencia. Depende de la obstrucción. 1. Intratorácica. Alteración dentro de la caja torácica. El estridor se oye en expiración. 2. Extratorácica. Alteración afuera de la caja torácica. Zona laringea. El estridor se oye en inspiración. 3. Obstrucción fija. El estridor puede oírse en inspiración y expiración.